Terus singkat cerita, panglima perang itu dipimpin Talut. Sing dadi nabi sing wahyu niku Daud. Masyhur. Nah, terus Nabi Daud itu sing wahyu niku dipandu pikiran gawe baju napa? Perang. Jadi baju perang pertama niku idene sinten? Nabi Daud. Nah, karena dulu itu enggak ada teknologi kados pembakaran terus dipanaskan sekian derajat itu kesuwen. Wong Nabi kok jadi tukang besi kan kesuwen. Ya pangeran sayang mbek Nabi, pokoknya terus dikeramatno, dimujizatno, wesi iku koyo napa? Adonan roti, jadi gak perlu dipanasno atau dibentuk pas panas sing mboten, kerepotan. Wah, itu ngaji nek Nabi kok amen ngono. Terus keramat iso gawe napa? Besi besi. Lah supaya fleksibel iso digawe gerak iku digawe napa? Khilakon digawe napa? Khilakon digawe koyo rantai. Jadi tetap fleksibel kena digawe napa? Gerak. Niku Wahabi iku rapati seneng ngaji, senengane ngafirno wong tapi rapati seneng napa ngaji. Nah pangeran yo unik. Dadi pangeran iku nak mbok musyrikno ora gelem. Pangeran gawe makhluk sing sawangane iku dadi pijakan. Iku pangeran. Iku Nabi Talut, Nabi Daud. Iku di panglima perang jenis sinten? Talut. Talut iku disahno dadi pemimpin iku syaratnya iku kudu untuk tabut. Tabut iku peti sing isine iku bekas-bekase Nabi Musa. Ya, jadi kalau gue nyimpen nonton semua kali coba paham ya. Jarene larang ya. Sawi udah terus kabeh gitu. Pengono tenang ya. Sehingga ketika masyarakat itu takut, lalu otoritas Talut menjadi panglima perang itu apa? Itu disebut inna ayata mulkihi ayyat yakumut tabut sing fihi sakinatum birrabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Iki rumono tenan. Kira pati dadi Wahabi bang. Wahabi ku ya nabi tapi ya kadang merondok blosok. Jadi kalau baqiyatul anbiya diabadikan itu bukan syirik. Terus kita percaya makhluk itu enggak. Jika dalam hal ini Wahabi itu sendiri di seluruh dunia sendiri. Turki nyimpen rambutnya Nabi, nyimpen untune Kanjeng Nabi. Jubai Nabi sing dikekno sinten ruas napa Al-Qur'an. Seluruh dunia itu menyimpan baqiyah. Baqiyah itu sisa-sisa Nabi. Kecuali Wahabi. Wahabi itu gak nyimpen itu, bahkan menganggap itu satu kesalahan besar. Tapi hanya di Mekah saja, itu saja tidak semua orang Mekah. Ada beberapa orang Mekah yang alim-alim menentang itu, menentang nak nyimpen itu haram, berarti dianggap halal. Ya utamanya pun Said Muhammad itu fatwa boleh. Dalilnya adalah ketika Talut disahkan sebagai panglima perang, itu di antara tandanya adalah inna ayata mulkihi ayyat yakumut tabut. Jadi Talut untuk tabut itu peti. Sing peti itu isine sandale Nabi Musa pokoknya baqiyah, sisa-sisa sesuatu yang pernah dipakai sinten Nabi Musa. Intinya menyimpan khazanah dari para nabi itu ora sirik. Ya, tapi kene iki kadung salah paham, kadung tukaran. Ini dituduh sirik mergo njaluk rambutnya Kanjeng Nabi, kene nganggep ora sirik, ya ora tau njaluk rambut. Iku kaya wong Wahabi ana wong ndonga ning wali, jare iku sirik, ndonga njaluk wali. Kula muga mati didongakno rugen ora seneng. Wong ziarah ning kiai iku ngenyak. Kok saudarane njaluk kiai wong ndongane ngene. Allah maghfir li sayyi ya Allah. Jadi guru kula ini jenengan sepuro ya Allah. Nak salah sepuro. Lem mayite ndak deloke kok ado, dianggap jaluk kuburan, ngono Mas paham. Jadi umpama Wahabi kok krungu dongane sing ning kuburan, aku yakin gak nyirikno. Mereka nuduh sirik mergo kita dituduh jaluk kuburan. Sementara wong dongane kuburan ndongakno mayit. Kadang mayit gurune wae jet kesolehane iku ditaklek.
Allahumma ya Allah ingkana muksinan fazid bi ihsani. Nak guru kula apik ya apike tambahi. Nak guru kula wong eleke jenengan sepuro. Mulane Nabi ora oleh disolati jenazah. Masa Nabi kok taklek? Kalau dia orang baik maka kafir. Nabi sih kok taklek. Apabila itu berarti mulane cara Abdul Qadir kabundut ning berdoa, aku mau nyolati. Ya mau ndongakno, mau salat terus mirip. Mergo nek ndongakno berarti kalau ini orang baik maka begini. Memang ketua wali barani kalau buahmu. Nah ini makanya ini kesalahan besar. Bagaimana mungkin orang ziarah kubur darani musyrik perkarane njaluk ning kuburan. Ndelok kok ado dadi amin terus gagep njaluk ning kuburan. Padahal dongane iku dongakno mayit kan. Dadi wis ora sambung blas. Cara sasaran tembak wis blas gak sah. Singkat cerita, Abdul Aziz itu pertama Raja Arab Saudi. Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Saud ini sampai kepengen menghilangkan asar nubuwah, termasuk makam Ibrahim macam-macam. Terus di demo ulama sak dunia, termasuk Turki, Afghanistan, Khurasan, sak dunia. Orang kota Indonesia sak dunia, termasuk Indonesia. Indonesia itu pertama ono NU itu gara-gara sing riyen kan sing damel Samratul Raudhah niku namine Mbah Muhyiddin. Mbah Muhyiddin wadi Ibadul Wilasan. Beliau itu mantune Mbah Hasyim Asy'ari ini sing damel naskah. Di antara sing damel naskah napa Samratul Raudhah. Mbah Muhyiddin ini di Ibadul Wilasan. Niku terus rembukan singkat cerita, naskah itu dibikin Mbah Asnawi Kudus, supaya orang-orang alim Raden Asnawi menentang kalau asar nubuwah itu dihilangkan. Pemerintahan Saudi tidak berkenan kalau tidak atas nama lembaga, nggak boleh personal. Akhirnya NU minta Belanda, pas itu kan pemerintahan India ada Belanda kon ngetok nak NU sebagai jamiah, jadi jamiah Nahdlatul Ulama. Karena sak grup ulama kabeh, sak grup pasti ulama kabeh. Jadi orang sing ngobong getir, orang nyanyi ahlal waton macam-macam, pokoknya kabeh ulama. Mungkin ngewe Nahdlatul gerakane para ulama. Tak itu dibikin, wes. Karena atas nama lembaga dituruti, sing dituruti yaitu orang rubah Qubbatul Khadra. Ya napa? Qubbatul Khadra. Makome Nabi itu istilahnya paling keren napa? Qubbatul Khadra. Napa? Qubah napa? Ijo kok biru Khadra. Ijo. Kalau ora buta warna ijo. Kayak rogene kuning tak iya. Amripatku darani ireng sebener. Kalau ora pati napa? Kalau buta warna bukan apa. Mulane di sana watil kalqub batul khadra wa fiha nabiyyun nururu yajlul wayai. Jadi watil kalqubna diturut. Terus ada permintaan kedua, Masjid Haram milik 4 mazhab. Jadi di sini Masjid Haram itu ada Halaqah, Malikiyah, Hanafiyah, Malikiyah, Syafi'iyah, Hambaliyah. Nah, ini enggak dituruti. Semua guru-guru yang non-Wahabi enggak. Jadi wong sudah rapati ro sejarah nak darani ku Arab Saudi. Mestine ku keliru. Muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno, Indonesia Soeharto. Sak itu jenenge wong. Jenenge wong putune dadi raja terus Arab Saudi. Jadi padha karo muni Indonesia Soeharto, Indonesia Soekarno. Nah, tapi wong saiki serah ro malah-malane Arab. Tapi kalau mboten nate keterucutnya Arab Saudi. Ning diku Arab Saudi, Arab. tapi sudah di bahasa internasional akhirnya kita terpaksa nih. Arab Saudi jenenge wong. Iku Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Saud. Mungkin raro. Nah, mau itu ora raro. Aku kula mulang sampeyan niku rahmat musibah ya raro. Ben kita tak terang. Artinya nak kue ada sok ngilangi syirik, terus anti sejarah itu tidak bisa. Berarti ya tuh Musa, sisa-sisa yang ditinggal Nabi Musa itu disimpan toh. Bahkan otoritas tolong jadi panglima perang, nak disahnon dengan nyekel kabut, yaitu inna ayatamul di ayat yakumutabutu fi sakinatum
Mirrabbikum wa taqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul malaikat. Jadi dokumentasi ku rasire. Jadi misalnya aku mati terus Rukin nyolong ketuku. Yo rasire, yo nyolong ngono wae, paham. Dadi ora rasire yo nyolong ngono wae, paham. Paham ya? Lah, terus dia misalnya mulang tafsir Jalalain, aku sewantok wasiat Gus Ba, ketunan. Nah, dia terbukti mocone persis ya tenan untuk wasiat. Nak bloyor ya bodoh ini kan karena gampang. Jadi orang ono nabi kecuali makhluk. Saya ini ya makhluk sing ditinggal kecuali dikenang oleh nabi berikutnya. Nabi Musa udah tongkat. Orang berani sirik. Mungkin ini percaya be makhluk. Tukaran be Fir'aun andalannya yo. Sirik itu. Gawa tongkat, gawa akeh. Berarti Nabi Musa sirik. Makanya dalam bab ini Wahabi itu sembrono. Dalam hal ini, mungkin dalam hal lain mungkin mereka baik ya banyak lah namanya orang kebaikannya juga banyak. Tapi saya pastikan di bab-bab seperti ini kita tidak bisa sependapat dengan Wahabi karena Quran yang terang Nabi Musa nyekel. Nah, keutamaan biru Nabi Taulat nyekel bahwa tabu. Dan itu mansus eksplisit di Quran. Nah, ini masalah. Terus ziarah kubur kayak ngoten. Kita dituduh sirik kan mergo jare njaluk kuburan. Mana ada orang yang ziarah njaluk kuburan? Jajal kisah itu nggak orang tuamu ki. Ning wis mati. Sing mbok apali ya. Wa matal qabrahu rodotan min riyadil jinan wala tajal qabrahu kufratan min khufarin. Ya Allah jadikan kuburan bapak saya ini pertamanan surga. Jangan jadikan kufrotan, kubangan neraka. Kita ini memintakan mayat apa minta kepada mayat? Memintakan mayat supaya disepuro. Terus deloknya kok adoh. Paham ya? Disutem kok adoh. Amin. Amin. Soalnya saya ngambil nyekel patok. Kasir sirik. Paham ya? Terus bar ngono mangan-mangan. Tambah sirik. Mulane masyhur Sayyid Muhammad riyen nak duka ngendikane masyhur nang murid-murid. Ojo ngukumi sirik sik dirungokno dongane iku piye? Maksudnya kon nguping dongane iku. Jadi ini penting ya, makanya ojo grudak-gruduk. Pemurnian Islam dari sirik. Yo, maksudnya ngaji. Kowe nek ora percaya pendapat, yo ngaji Quran urut. Nanti di Quran itu ada beberapa cerita yang khazanah itu diabadikan. Itu mau wabaqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul. Terus ketiga menyangkut makom Ibrahim. Pokoknya tenang. Soalnya hati ini mudah. Mau Pak Arwanto sajane tak jak nyanyi makhluk yang ini suaranya elek ya elek mulai ra usah. Mustafa ya elek, Rokan ya elek. Elek terus ngadeg tetep pendik males repot. Karena wingi kula mun makhluk yang bolak-balik. Kalau mulut ini dibaan ping papat, kalian yai ping kalih ping sarang, setengah ruan ping kalih. Pun seniku mak. Kalau ketiga, rumah tenan awas benar. Saya dalam banyak hal mungkin sependapat dengan Wahabi, yang benar juga banyak. Tapi dalam hal seperti ini kita tidak bisa sependapat. Ketiga makom Ibrahim. Sama tak cerita. Nabi Muhammad itu lahir dia jawab situ-situ. Mekah kan, yakin. Terus Nabi uripe kabeh ning liyane Nabi Muhammad. Teng Palestina. Nabi Ibrahim lahir di Palestina. Utawa Israel lah cara bahasa internasional. Israel kok lahir ning Israel, tapi ora Israel negara, Israel Bani Israel. Nabi Muhammad itu lahir di Mekah. Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib bin Hashim terus. Terus wong semua nabi itu neng Palestina. Nabi Yahya neng Palestina, Nabi Isa neng Palestina, Nabi Ibrahim Palestina, Nabi Dawud Palestina, Yusuf neng Palestina, Yakub neng Palestina, Ishak wis piro? Ora tau apa kaya aku. Wae ne Pak. Sehingga jadi konsensus internasional cara wong Yahudi, nabi kudu wong Palestina, mimbani Israel, turunane sinten? Israel sinten? Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sinten Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nama lainnya Yakub nama Israel.
Mulane ya Bani Israil itu turunan gene Nabi sinten Yakub. Jadi orang harus orang Israel. Singkat cerita lama-lama ada orang bernama Muhammad memproklamirkan diri kalau beliau itu Nabi. Ngenyak wong Yahudi. Yahudi itu sudah banyak hidup di Madinah, di Yasrib. Saya ulang lagi, orang Yahudi pas itu sudah banyak hidup di Yasrib. Dan mereka dengar kalau akan ada Nabi di akhir zaman. Pikiran mereka ya lahirnya di Palestina. Awas ke Nabi. Ternyata ada Nabi akhir zaman yang didengung-dengungkan mereka, diagung-agungkan mereka. Mereka ini orang Yahudi Nasrani. Malah lahirnya di Mekah. Kan aneh. Ya mau misalnya orang ketua wali kok lahir di berduaan kan ya aneh iki piye. Kalau orang wong alim mau berduaan mau kan kaget kok iso. Sebenarnya transferan kan terus konangan misalnya orangnya misalnya. Nah. Temenan, akhirnya wong Yasrib pemuda-pemuda Yasrib sing kemudian nanti disebut wong Ansor. Moro Mekah digolek, sapa to jenenge Muhammad? Wong Yahudi digolek. Jebule pas Nabi dakwah ning musim haji. Pengono tenan, iki maulid tenan. Dan kalau niati murid, tapi rasanya niati udah suaranya elek dari malam kok. Nah, suara Nabi gak apa. Tapi syaratnya wapi tenan. Mergo salah paham elek malah. Singkat cerita diparani Mbak Bunda Yasrib, jumlahnya 40. Ketemu sing jenenge Muhammad. Wong yang ganteng, dakwah hak, kalimatnya hak, semuanya hak, iman kabeh. Ketemu mbek Nabi ning Aqabah ula. Aqabah itu lereng gunung ini. Nabi pas itu di Mekah sudah jadi Nabi sekitar 9 tahun. Sekitar 9 tahun dan itu sama sekali gak ada yang iman kecuali 1-2 orang. Nabi tersiksa sekali cuma. Kemana-mana diusir. Akhirnya orang-orang Yasrib ini, innaka la Rasulullah haqqan, kamu adalah Rasulullah haqqan. Kita sudah dengar tetangga-tetangga kita yang Yahudi Nasrani muji-muji jenengan Nabi, Nabiun muntadur, Nabi yang ditunggu-tunggu. Akhirnya jarikan di Nabi, mayyumi ini falahul jannah. Siapa yang bisa cara saya ini fasilitasi aku, falahul jannah. Wah, wong Ansor seneng. Kita ya Rasulullah siap menampung jenengan. Hatta ubal tiga kalam Rabbi. Sehingga saya bisa menyampaikan kalam-kalamnya Allah. Sebagian riwayat risalah Rabbi. Oke, jenengan urip nang Madinah. Terus jare Nabi, aku iki dimusuhi wong sak Mekah. Lah aku diserang Mekah piye? Namna'uka bima namna'u bihi anfusana wa abna'ana wa nisa'ana. Kita akan mati-matian bela jenengan sebagaimana kita bela anak kita, istri kita dan semuanya. Nabi setuju, terus orang-orang Ansor itu orangnya cerdas, tapi jangan tahun ini ya Rasulullah. Jenengan utus satu orang yang akan mendakwakan Islam di sana, mengajarkan Quran. Oke, kata Nabi, terus disuruhlah namanya Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ini kemudian datang ke Madinah. Semua orang diajari Quran. Makanya nggak ada satu rumah pun di Madinah kecuali sudah ada seorang mukmin. Sehingga fasal Islam fil Madinah. Yasrib dulu namanya masih Yasrib. Angger wong sak omah mesti ono sing Islam. Sampai Islam itu mayoritas hanya dalam waktu setahun diulang Mus'ab bin Umair sama 70 pemuda Yasrib. Islam mayoritas di Madinah. Sehingga dengan demikian pas Rasulullah hijrah di Madinah, itu wong Madinah nyambut ning dhuwur-dhuwur gunung, ning gone papan-papan rumah, ning gone atap-atap rumah, tola al-badru alina min saniyati. Mestine dia mikir, wong Nabi ku urung tau dakwah ning Madinah kok datang pertama langsung disambut tola al-badru. Ayo aneh. Wong roh rasane dakwah, roh rasane dina kok langsung disambut karena ini sudah hasil binaane sahabat Ansor sing periode pertama disebut Aqabah napa ula. Ngono. Wes. Buareng Nabi teng Madinah, ganteng. Terus gak mungkin mana dzarafi wajhi alima annahu laysa biwajhin kadzab. Orang melihat wajahnya Nabi pasti yakin dia itu tidak pembohong. Wong Madinah iman kabeh. Akhirnya orang Yahudi Nasrani ngelah. Enggak ini Muhammad yang ada di Taurat dan Injil, enggak ini pokoknya. Karena Nabi itu ciri khasnya adalah turunan Ibrahim. Wah, wong Ansor yang rada ngeper, waduh. Nabi kok wong Mekah. Mestinya Nabi kok wong Palestina. Itu terus Allah nurun ayat,
fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Muhammad itu senajan tawang Mekah, tapi jelas-jelas turunan Ibrahim. Bukti nak Ibrahim tahu ning Mekah iku kakinya terinjakkan ning gone makam Ibrahim. Artinya apa? Makam Ibrahim bukti otentik nak Ibrahim tahu urip ning Mekah dan itu menjadi bukti otentik. Nak Muhammad iku ya turunane nabi. Yaiku Ibrahim tahu urip teng pundi? Fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Ibrahim. Makam Ibrahim batu sing diinjak Ibrahim ketika bangun Ka'bah sing bekas kaki ini sinten? Nabi. Lah saiki bayang. Mergo Muhammad iku disangsekno nasabe iku wong ndi kok ujug dadi nabi. Paham ya? Asal usule piye kok dadi nabi? Allah jawab fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Ya saiki misale makom Ibrahim diilangi. Terus nanti wong lali nak Nabi Ibrahim tau ora Mekah. Terus wong runut nasabe Nabi Muhammad iku piye? Ya iku hebatnya kitab berjanji. Kitab berjanji itu pertama muji Nabi, itu kedua bakas nasab. Pertama muqaddimah, hamdalah basmalah tentu. Yang kedua bahwa ba'du fa'aqulu huwa Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi humitat fisolus syariah. Karena yang jadi soal Nabi adalah nasabnya. Ya kayak aku lah misalnya. Nubujuan kok ana wong alim kok asal usule piye? Kan mesti wong ngacak. Digoleki. Ruhe wong iki tau ngaji ning kene bae ning kene. Kok iso? Nah, ketika dilacak ternyata Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib bin Hasyim sampai bin Adnan. Nah, pas Adnan iki jenenge wa Adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismail nisbatuhu wa sehingga terus klop sampai sebagian orang Yahudi akhirnya iman mergo ngerti Muhammad sesuai definisi Nabi yaitu turunan Israel yaitu lewat jalur Ismail bin Ibrahim. Dan bukti Ibrahim pernah di Mekah adalah pernah menginjakkan kakinya ketika bangun Ka'bah. Mulane wattakhidhu min maqami Ibrahim. Lah saiki misale terus zaman iku makam Ibrahim dibuat. Terus ora ana bukti otentik nek Ibrahim tau urip ning Mekah. Ora ana bukti nek Muhammad turunane Ibrahim. Nah, itu yang kita menolak ila yaumil qiyamah. Makanya terus ana komite Hijaz itu menolak. Jadi dulu berdirinya NU berdiri dari NU lucu berdiri di Indonesia tapi untuk merespon politik yang ada di Arab ada negosiasi terkait neng di soalnya ibu pinter oleh tapi ya sebenarnya Arab Saudi harus jadi bahasa no? Ya tapi Arab darurat Arab tidak ya oke benar. Jadi wong itu ojo keman namanya nyirikno wong liya. Mergo nyimpen sing penting nyimpen tok lho ya ora mbok imani. Nek mbok imani ya sirik tenan. Misale ki nganggo akeh selamat. Barang-barang gak nganggo akeh serempet. Gara-gara nganggo akeh serempet. Yo kacau ora niku yo kacau. Lho kula nu akeh paling larang lho mau. Tapi mboten ate kula nggo darani jaduk malah repot. Bapak nu gak ada akeh. Zaman Bapak Sugeng apa dijoli mobil. Sakniki untuk wasiat iku. Santri-santri bapak protes lho, mau kejaran pulang. Coba orang, ya perkara ini mau sejarah ini jadul. Kita jual langsung dulu, secara rencana no. Nanti saat ini saya ono cuma di sekat sih, tapi tak. Kok sini waris nak mau. Tiga bapaknya kok terus adol-adol. Tapi rata adol khawatir sirik, no? Apa aja mana bos? Adol nyate kelakar, no? Ternyata perang tahun. Zaman bapak saya kecil saja. Dua itu tenan. Tapi orang krono ketoro jimat itu jenis batunya itu jenis batu saya. Gue sudah awang gue wah gue nyampe. Paham ya? Makanya boyo mikir kok. Angger iktimat di barang mbak arani sirik ya. Berarti Nabi Musa rak sirik nyekel tongkat ngalor ngidul tukaran yo nganggo nyeblak segoro yang nganggo tongkat. Sirik itu nganggo tongkat sakti. Sebuah agak Harry Potter. Enggak usah apa. Terbang sembrono yo ora ngono.
Boy wong biasa wae, misalnya nang nggawa tongkat ya, nak wong tuwa ya dienggo tekan. Nah, rohen ya dienggo demo kan didelok wae. Wis biasa wae ora usah berlebihan darane apa. Nabi Musa nggo tongkat itu ditakoki pangeran jawabannya yo lucu. Wa matil kabiyaminika ya Musa. Sing mbok gowo ngalor ngidul ku apa? Qala ya aso ya atawakkau alaiha wa husyu bi ala ghanami wa liya fiha ma'aribu. Rene iki tongkat Gusti. Tak ngene iku lho ngobrak wedhus. Lah kok sirik piye mudine darani tongkat ya sederhana tak nggo ngobraki wedhus. Kalian niku lho Gusti nak mek rambanan ku tanggo dadi rambanan nek ning dhuwur. Nabi Musa ora menangi ana gethek ngene. Dadi yo nganggo tongkat iku terus ditebas-tebasno kok godhonge docep. Ya ceblok itu dipangan. Terus dadi dene sederhana, atawakkau alaiha wa ahusyu biya ala ghanami wa liya fiha ma'aribu. Sawa dawa qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idza hiya hayyatun. Saiki ceblokno dadi ula. Ketika tongkat dadi ula, keyakinan Nabi Musa karena kekuatan tongkat apa kersane Allah? Cuma nganggo sarana tongkat. Nah misalnya saya kira usah tongkat sing dadi ula sikile, Nabi Musa kelangan sikil, paham? Kok yo mikir, paham? Lah yo misalnya usah tongkat. Paham? Sikil apa itu dadi ula, malah kelangan sikil. Jadi wis bener ana tongkat itu. Jadi iso objek ya pengganti. Jadi wong mikir. Ojo geman yen namani sirik ojo geman. Sakit. Wong Islam ku wis bisa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Mosok ora percaya mek wong Islam. Wong Islam kabeh nak wiridan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allah iku zat sing sitok sing gak ana sekutu sama. Ya yo kabeh ra wis muni ngono. Kok isih mbok curigai sih? Iku bangun. Saiki wong ora iso ngaji. Angger wong nyimpen apa jare sirik. Lah nabi apa kalau itu ora nyimpen. Kulo sakniki udah duwe. Kulo nu jadi tongkat tinggalane bapak. Bahkan kulo di penjalin tinggalane bapak-bapak jenenge Mbah Sam. Biyen zaman era perang PKI ya terkenal Mbah Imam Sarang di apa? Penjalin jadi nak disabetno PKI no. Mati nak ra PKI. Ora mati. Masyhur penjalin. Kulo cek duwe. Mane wonten cerita lucu dadi wonten tiyang niku kusir duka. Mbok gak jarak, mbok piye mbok jajal gowo penjalin itu suwabet lho jarane mati. Bareng cerita kok jarane PKI. Saya sabut nang wedhusku terus gak mati. Mergo wedhusku iku gak PKI aku. Jadi bawae mati jarane iku terus sabut wah suwati kok. Wah ku asli, kok tak sabut nang jaranku iku. Orang perkara asli berarti jarane iku. Nah nyimpen seperti itu tidak dosa, juga tidak sirik. Ini hanya untuk mengenang di era perju. Coba sekarang orang nyimpen misalnya apa kursi yang dipakai perjanjian apa meja bunda lingkar jadi kan ya banyak yang masih megang kursinya. Sing bekas emosi ini, Ponegoro sampai ngecap tangan, banyak yang nyimpen serbannya. Lah nak ngono wong sing jaga museum sirik kabeh. Nah lha apa saiki Arab Saudi duwe museum Ka'bah? Ning kono ana kiswah Ka'bah tahun piro betul. Apa sirik bisa? Yo repot. Lah mulane ngaji lu ya kita proporsional. Piye-piye tolong nanti nyimpen apa? Inna ayatamul bihi ayyatiyakum takut nama fihi sakinatum mirrabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Jadi pun kula nu mboten gedeng Wahabi mboten. Banyak hal yang mereka baik ya kita fair. Tapi dalam fatwa-fatwa mensirik seperti itu kita tidak. Dan saya yakin ulamanya juga tidak seperti itu. Saya yakin karena ulama rata-rata insaf tetap. Ya ulama di mana-mana ya gampang insaf, gampang apa? Fair, kenapa? Gampang apa? Fair. Ya sama lah seperti kita. Untuk menunjukkan senang NKRI ya kita semuanya mencintai NKRI dengan segala caranya masing-masing. Dan pasti semua kita mencintai negara Republik Indonesia. Saat kita mengkritik pejabat, kadang pejabat itu rasaman pejabat berarti rasaman Indonesia. Ya udah begitu. Pejabat itu beda mbak. Negara. Sama orang gedeng kiai terus gedeng Islam ya bahwa tentapaan kiai tanggamu itu medit, mesti wae gedeng.
Terus gedeng kiai berarti gedeng Islam, gedeng jenengan, bukan gedeng Islam. Kok tepaan jenengan udah, tadi kalau gedeng. Paham ya? Gedeng pejabat ramsi gedeng negara. Gedeng kiai ramsi gedeng Islam. Boy wong beda. Nah, kayak misalnya bojomu mangkel bojo ora ono gunane. Berarti wani wong lanang dawuh Kanjeng Nabi lanat al malaika. Mesti wong lanang sing ra koyo kowe sing paham. Boy wong proporsional apa? Proporsional. Ya eling-eling kula suwon sangat gitu. Terus sehingga makam Ibrahim ini penting sekali karena itu bukti otentik Nabi Ibrahim nanti urip teng Mekah. Ini penting sekali karena definisi Nabi itu harus turunan Nabi. Ya. Kalau turunan Nabi ki aneh, wong Muhammad wong Mekah, Nabi Ibrahim wong Palestina. Ternyata setelah dilacak Nabi Ibrahim nanti urip teng Mekah. Jadi ketika Nabi Ibrahim dia anak Mbak Hajar pindah ke Mekah, masyhur terus akhirnya kurang banyu, Ismail kejet-kejet terus akhirnya jadi banyu apa? Zamzam. Hajar boleh banyu sampai Sofa Marwah dikenang jadi sa'i. Jadi ini sekian bukti itu membuktikan nak Ibrahim tahun yang Mekah. Ono sa'i yang mergo Hajar boleh banyu, ono Zamzam mergo bagi Ismail kejet-kejet akhirnya ditulung Jibril terus jadi banyu apa? Zamzam. Ono Hijir Ismail. Pinggire Ka'bah jenenge Hijir Ismail. Nabi Ismail itu jenenge cah cilik. Anak isu itu sangane ngon wedhus iku dicancang pinggire Ka'bah. Cara kowe saiki penistaan agama. Saiki ora iso ngaji. Dadi Ibrahim Ismail nak nyancang wedhus itu pinggire Ka'bah. Lan darane Hijir Ismail. Hijir itu batas kamar Ismail Nabi. Ya santai wae den. Wis ora ono kok penistaan. Iki sithik-sithik gue ke penistaan. Zaman akhir, orang yang tulis la ilaha illallah terus, orang yang ngamen tahlilan, yang tahlilan terus nggak tahu nulis, yang nulis terus nggak tahu. Jadi yang kritik tahlil juga harus penistaan agama karena mengkritik kalimat tauhid. Tapi aku rajin-rajin apa perkara. Cerita ilmiah, akhirnya sebut jero-jero. Kesenang tukaran berarti gagal. Wah, ini mau ngomong ilmiah kok tenang. Jadi wong sing proporsional. Jadi Hijir Ismail bisa ikut nyanyi. Ya biasa. Nah, mulane terus dibatasi. Dibatasi mergo Hijir Ismail termasuk Ka'bah. Kuwatir nak wong tawaf mlebu Hijir Ismail. Iku tawaf rasa, berarti dene gak ngubungi Ka'bah tapi mlebu Ka'bah. Mulane kon muter jagane napa Hijir Ismail. Mulane ambek Arab Saudi pinter, sajane ana pintu loro tapi ambek askare sing sangka kanan ditutup. Kuwatir nek ora ditutup mlebu. Lah nek mlebu tawaf rasa berarti tawaf ning jero Ka'bah. Padahal tawaf itu ngubengi Ka'bah. Berarti semua badan kita harus semuanya keluar dari Ka'bah. Paham ya? Jadi pengen haji. Mulane berjanji wonge alim alama sekarang. Terus alhamdulillah kitab-kitab maulid dikarang wong alim. Wonten sing dikarang Syekh Atibai, wonten sing dikarang Al-Barjani, wonten sing dikarang Habib sinten Ali bin Muhammad napa Al-Habsyi dari Sindudur. Niku namung sejarah Nabi. Lalu mangsa mubi. Sebab bid'ah-bid'ah kuwi ora artine ta ora. Wong iku cara diwaca, mari sing waca ngelik-ngelik padha ora paham, sing kritik ya ora paham, sing waca ya ora paham, sing mari. Cara mbok waca ya buku sejarah niku. Wa ba'du fa'aqul wa Muhammad bin Abdillah. Muhammad wa anake Abdullah, putrane Abdullah, putrane Abdul Muthalib. Abdul Muthalib di jeneng lain namanya Syaibah. Mulane ning gone Mekah ana babu Syaibah. Iku pintu sing biasa dienggo mlebu Abdul Muthalib. Mulane diarani babu Bani Syaibah. Mergo nama lainnya Abdul Muthalib wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Khisalus Ibnu Hashim. Wasmuhu Abu Murrah. Terus ini mau sejarah. Terakhir yang paling pokok adalah wa adnanu bila roy bin indadawil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismail nisbatuhu. Karena ketika Adnan jelas-jelas putune Nabi Ibrahim lewat jalur Ismail, berarti kerasulan Muhammad gak perlu diragukan. Mergo kesangsian wong Yahudi ku mergo nasabe. Saiki nasabe wis kecekel, bukti tenan putune Nabi sinten Ibrahim. Lah bukti Ibrahim pernah di Mekah adalah fi ayatum bainatum maqamun Ibrahim. Paham ya? Ya saya gitu misalnya makam Ibrahim dibongkar mau krono khawatir sih terus apa-apa.
Ini terus wonten ulama sak dunya niku protes. Dituruti, alhamdulillah dituruti. Akhirnya makom Ibrahim nggih tesih Qubbatul Khadra ini apa? Tesih. Sing ora tesih namung pengajaran madzhabul dan itu terus kalah. Termasuk buyut kula akhirnya mulai ning Indonesia. Wong sing mati teng mriku. Ya mati wae rasa partai macam-macam. Mau takon, kenapa Gus? Kok intelijen wae. Mati kok. Senengane kok ribet napa? Senengane kok. Jadi iki bakat konflik. Dadi ono perang apik kalau musuh kafir harbi itu bakat konflik, bu kegiatan. Orang oleh kan wasuhu nabo, hoi, wastihu data bini kumung Islam na iso saling. Wong kula sing kecil wong alim ora seneng tukaran ya ora pati ngalim seneng. Hobi temen. Jadi mending kula niku mau cerita secara ilmu. Nabi Musa yang nyekel tongkat, Tolut yang nyekel apa? Kalau saat ini sebenarnya Quran itu tengah-tengah, Quran itu diaktif. Bapak itu ora wae dhewe, bapak nggih gurune. Kalau saya kira wani yang. Kalau kode-kode tengah anak kula. Sebenarnya lagi bapak gue cum ya jarang. Wong zaman-zaman darane sirik ya Pak. Tapi nek ana kayu didol tak dol. Oh, bangku nyate tangklan wis nganti suwi yo, misale payu 50 juta. Dino nyate ta piro? Misale mbek kanca lah. Piro? 50. Dari 1 juta cukup 20 dina. 20 dina, 10 juta. Wah, wakil lah, nganti mati. Bon jelas ya. Nah, rompi perang yang ngoten, Nabi senajan to para pangeran, itu perang ora wedi dibaca. Ikhtiare ya kan nganggo baju rompi. Ben nek dibaca kena wesine. Gak sirik pisan. Ora percaya be Allah, percayane be baju. Sirik mana? Orang protes. Wis Nabi para pangeran rompinan barang ora maca jal-jalut wae Hizb Nasr. Mulane ngaji. Nabi Dawud wis nabi diwahyoni pangeran. Iku nggo nolak pedang yo kon nganggo baju besi. Ora terus lawaran. Itu kok kambino kowe ora. Lah mati tenan. Aduh sangat kan terang nopo iku angel. Sok tauhid, sok bijak, sok kowe. Sing jelas sok ra roh iku akhire. Yo, mulai kes komproh-komproh. Nabi Sulaiman ya iso terbang ngalor ngidul, tapi cara zahir tetep difasilitasi makhluk jenenge re. Angin sing tukang terbangno Nabi sinten? Sulaiman. Nabi Muhammad kekasih pangeran terbang ning langit yo nganggo fasilitas duro. Wah kok Allah iku wis duwe adat nak makhluk itu difasilitasi makhluk. Kene midadari misalnya kene swarga enak mergo yang ngeloni midadari. Makhluk ta ora? Makhluk. Kulo nurin dulang tauhid bebahmu. Piye-piye manusa iku piye-piye kadung makhluk. Nak kadung makhluk fasilitasi ya rupa makhluk. Nggih mboten. Kowe iku wis kadung makhluk. Kowe ngene iki kadung makhluk. Ning swarga lah kowe ya makhluk. Mane nek mate yo ngeloni midadari. Jarine piro 70. Kapan soalnya pangeran kalau gak direncana, nanti kayak yo gelem balik ada, yo tidak masuk rencana. Mergo kita kadung makhluk, sebab itu kene kadung makhluk misalnya sholat di madhep Ka'bah, piye makhluk di madhep makhluk. Tapi hakikate madhep Allah mergo sing ngutus madhep Ka'bah iku. Saiki ke madhep Ka'bah mergo perintah sapa? Allah. Tapi Allah ora nempat sing nempat makhluk, maka dibikinlah simbol Baitullah rupane Ka'bah. Tapi tetap kita madhepe ning Allah ini wajah tu wajhiya lillazi fataras samawati wal. Tapi tetap salate mustaqbilal kiblat. Mergo kita kadung makhluk, madhepe yo ning engko nang terus kowe salat madhep ngalor ngidul ngetan kulon. Kenapa mon? Allah enggak bertempat. Jika tak jajal kabeh ya syarat. Paham? Jadi kita itu kadung makhluk. Maka yang bersinggungan kita ya paham gitu. Wong kudu ngaji tauhid ben proporsional. Nabi Musa masih kekasih pangeran yo mah. Mulane difasilitasi mukjizat tongkat. Terus liwat segoro ben ora teles yo banyune dikeringno liwat. Aja kok pepe Nabi terus nyulurup tapi gak. Saya ngel-ngel malaikat sing ngatur sistem. Wis kok sing umume wong, napa? Nabi Musa para pangeran dikejar Firaun ya melayu.
Orang kepepet Nabi nang kejar. Yo mlayu. Bareng mlayu tok lampu bingung sampai pangeran didawi sabet tongkatmu terus. Yo kabeh mengane ngaji. Sirok. Nganggur temen. Mungkin nak wiridan mantep. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi.